Chinsa ni Isato na indo mwancho murigereri bono ekerongwe genda buna no gendrete kwegokia kubwate miroberi yonsi yegetaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwo Gusii cyaragire Chinsa Isato cingakinde to kwarigania erionko manyibuna nara yaya nkwariganeretie asenchera ere yobwekiranu korenderi tanganike yimati gataranyorega gatyari nkwariganeretie asenchera ere yobwenge. I've today decided conscientiously to resign from the ODM party. Abaraya bakorobe county ya Kisii omugavana no movement rep korari kunganya kwabo kurwase kiama kya ODM. Kwanza Jumatatu boli assistant chief ya mukutano kayone. Mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati go cyakyo muroberi obwo gosangerere birengerere by'abananchi. Wana ombwate sita yechini yarandire karibu endoche myaka ebere ndanya kanyora Mario abantu babwato mu cyando bw'ekinda go cyaka korigererwa na konyoro konyine kyombeke mekyo kereinse y'uburayi bwaye Governor Simbarati. Umwancho murigereri ayo munaenda mange ikaranso ikengoma nyasenchera ere yobwekirano ekanango kwenyore una naboko gendra gotonyora se omutanda Twitter wetra @Ndizi TV News ase website yaitoni ora tubwate wetra www.ndizitv.or.ke asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital nabaigo ensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News baigo mwancho murigereri atibwe bago subscribe ngo kwarigani beko gosanga na inchwe ko mairire teriane Everline Osero orito kwatana nere kwenekia awekera sensemo imanyererio ni gakoro kwa Joshua Auta omuroberio okwo gosangereria ebirengererio by'abananchi igoro CBC oyoro muroberio bwa masomo nigo kabene ase chinsemo au imeyese ya Kenya meye county ya Nyamira muroberio nigo korekana se skuru y'abanyaruka ya Sirunga eyo toka sebunge ya West Mugrango ase ababwatani au baba bakorwa ebirengererio byabo na watebona nigo barachi kubwatrana erio gokinia chisemi muri keito kurwase county ya Nyamira job monkey na ikirana sayo na gutwariganira roboti oruwa sentra ya bene ekamati kurwa service yo muteneneri bwense Dr. William Ruto eyeko molekera amangana yechisemi njatwara egeikaro nababwatani ase sector yechisemi. We are not only looking at CBC. CBC is one of the issues. We are encouraging members of the public to also give views on technical